Dofano torjagya, dofano hamjagya. Rajnitino torjangnai, rajnitino hamjangnai. Obahai Themrangrogni jaroi. Tabuk Tripura hastene tong boyar belenya tungplaja. Yang ayang khnake chopro laima, bolaima toglaima bwtharma Koktwma. Abahai ke no langma aina nangkha Khoroksa Bukhuk. Takarajala amsaini Gabordi wo khobjak Dariyachora Omang para PS Srinogoro kaisa beleno pati kotor pati uthangka. Themrangrog bai chopro jagi bishulloki deborma mungi Khoroksa Bukhuk langma aina nangkha. Bwsaini mung Komla deborma. Bwthanai mung Sanjoy deborma hanai Koktwma mankha. Buphani mung Tengkei deborma tapsu jorati Koktwma mama joratoi. Bishi kolok bunindo phobai siklik jagi kusubjagwi tongmani table yokna phasing thangka hanai tongthogi munelaimani okra chakra ro tabuk jotono kha khamlaija okra chakra ro khapang khas thanglai tonglaimani bubagra hapango phaike hamklai ingsinai dofam thangjak sinai phia dophabe dopha nanglaima nugui khablaija tipra ha ama dangai fani laibima khadijak tipra ha ama tabuk dofani bisingo dofa nanglaima nugui sasarara kablai koglai hune salai tonglai kha akra chakra ro